Мартым и бзылъхугъэхэм я махуэм ехъулӏэу нобэ ди студием щыдихьэщӏэщ театрымрэ киномрэ я актрисэ Шорэ Марьянэ. Марьянэ, ди гуапэщ нобэ укъызэрытхуеблэгъар. Нобэ зэпсэлъэныгъэ дахэ, зэпсэлъэныгъэ гуапэ едгъэкӏуэкӏыну си гугъэщ. Япэщӏыкӏэ сыхуейт, Марьянэ, уи творческэ гъуэгуанэр зэрыбубла щӏыкӏэм утхутепсэлъыхьыжыну. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ Беллэ, пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди лъэпкъэгъухэ. Япэрауэ, лъэбакъуэ япэрейуэ счар зэпхар си адэ тхьэмыщкӏэра. Сыту жыпӏэмэ, дыщыцӏыкӏум музыкальная школа жыпӏэми, кино, театр жыпӏэми, си адэра япэ гъуэгу хэзыгъэшар. Сыту жыпӏэмэ, музыкальная школэм си ӏэр сиша, тӏэкӏу зызгъэщӏэгъуэжыну къыщӏэкӏын сыту жыпӏэмэ, Хьэбэз районым, Хьэбэз къуажэм сыкъыщалъхуат. Хьэбэз районым тучан универмаг щыӏэу щыта. Абдежым музыкальный инструмент жаӏэт къашэти, лъапӏэцӏакӏуэу зырызхурэ инструмент къэс уасэ иӏэу. И илъэсихым ситу си адэм си ӏэр къиубыдри сишэри, зы аккордеон закъуэ телътыр зэрырайону. Арати, уигу ирихьрэ жери нтӏэ щыжысӏэм щыгъуэ, аккордеоныр къысхуищэхуауэ щыта. Япэ лъэбакъуэхэр итӏанэ музыкальнэ школэм сишэри, Имнат Саидовна жоуэ егъэджакӏуэшхуэ цӏэрыӏуэ абы сригъэджауэ щыта музыкальнэ школэм. Адэкӏэ школым седжэхукӏэ хуабжьу сыдехьэх. Дыщыцӏыкӏум пщӏэрэ пщӏантӏэм де шэнтхэр дгъэувти-щэ, гъэмахуэкӏэ хьэблэ сабийхэр дызэхуэсти, гуащэхэр дыщӏт, ӏэкӏэмыкӏэ сэ сцӏыху мыгъуэр тхылъымпӏэм къыхэтщӏыкӏт, хьэуазэм къыхэтщӏыкӏт, гуащэ димыӏэуратэкъым. Ахэр къызэрыхэтщӏыкӏыр тфӏэгъэщӏэгъуэну, псы яӏудгъэхьэмэ тфӏэфӏти, шэнтхэр дгъэувт, столыжь дгъэувт, абы шыӏэнти, ӏэлъэщӏти тетхъуэти, и дыкъэпсалъэт, гуащэхэр къэдгъэпсалъэт. Щӏымахуэм дей унагъуэр щызэхэскӏэ, сэ соцӏыхуж ди нанэ тхьэмыщкӏэ ӏэлъэщӏышхуэ иӏэу щыта адыгэ хуатэ жаӏэу, хуабэу, ину, дахэу. Ар стезубгъуэти, баш цӏыкӏу гуэрэ къасщтэти, и си адэ си анэр, ди унагъуэ псори зэхэсу телевизор щеплъкӏэ бжэм сыкъетӏыркът зы перевоплощаться, да? Апхуэдэу зысщӏти, и бжэм сыкъетӏыркъти, фызыжь макъ зысщӏти, нанэ цӏыкӏу хуэдэу бжэм сыкъетӏыркът аби, къэзгъащтэхэт. А, нанэ къэкӏуащ, жысӏэт аби, псори телевизор деплъым къащтэ. Хэт хьэ къэкӏуар? Си адэм къыгурыӏуэу щыщӏидзэм щыгъуэ къыздэӏэпыкъуу щӏидза. Къакӏуэ, къакӏуэ, нанэ, къеблагъэ, хуабжьу ди гуапэ ди унэм къызэреблэгъар, сыт уэдгъэшхын, сыт удгъэхьэщӏэн жиӏэмэ, къыздищтэурэ сэри сыхилъэса хъуа а джэгуакӏуэ ӏуэхум. Итӏанэ школым сыщеджэм, еханэ классра, еханэ классым сыщеджэу, еущ аби дворец культурэм, Хьэбэз дворец культурэм Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ къэкӏуа лэжьэну. Кружок къызэӏуиха, драматургический кружок жери. Арати, школым накӏуэри, сабий зигу ирихьхэр, хуейхэр драматургием хуригъэджэну, адыгэ литературэм пыщӏауэ, тхэфу зигъэсэну хуейм фыкъакӏуэ жери, хъыбар щигъащӏэм япэ зезгъэщри сыкӏуа. Сыкӏуэщ аби, седжа, зызгъэщӏэгъуэжу седжа, иужькӏэ сочинение адыгэбзэкӏэ фытх, адыгэ газетым фыкъытрезгъэдзэну жери, нобэ хуэдэу соцӏыхуж, си анэм а газетым къытрадза пычыгъуэ цӏыкӏур къригъэжри, и альбом тригъэпщӏауэ иджыри къыздэсым сиӏэ фэеплъу, мыр ин хъумэ къыпщхьэпэжынщ, уригуфӏэжынщ, жери. А зэманым апхуэдиз къызгурыӏуэт сабий. Уэри жьы ухъунщ, Хъалид, жоуэ, пцӏыхужрэ книгэ цӏыкӏур? Нтӏэ, мис а моуэ гъуэжьыфэ къыщӏэу. Кӏэщӏыбзэу Кхъухъ Цуцэ итхауэ щытат. Ар деджат, автобусым дист, мис а Кхъухъ Цуцэ зэритхам хуэдэу къэтэдж щӏэблэр, дэ ди зэманым къэтэдж щӏэблэм теухуауэ нэхъыжьхэм пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейр, хабзэм тету зэрыпсэун хуейр къигъэлъагъуэу, нэхъыжьхэм здэщыс щӏыпӏэм уакъыхуэтэджу пщӏэ зэрыхуэпщӏу зэрыбгъэтӏысын хуейхэм тепсэлъыхьу, абы ипкъ къикӏкӏэ а сочинениер щыстхым Увжыкъуэ зригъэзэхуэжри аби, адыгэ газет Ленин нуру щыта апщыгъуэм-тӏэ. Ленин нурым къытрадзауэ щыта. Мис абы. Къэзублэри, тхэныр си псэр пыщӏаурэ хъуа, иджыри къыздэсым сотхэ. Сценарный курс кинематографический жыхуиӏэми абы сыхуеджэжа. Сценарий полный метр стхауэ сиӏэ, зызогъэщӏыгъуэж. Урыс Федерацием къагъэхъыбара дигу ирохь, улахуэ уэттыну, къэтщэхуну жаӏати, зызгъэщӏыгъуэжри хъунщ жысӏа. Итӏанэ сыхэджыхьыж, сыхэджыхьыжщ аби, хьэуэ. Сэ сэр-сэру зызгъэзэхуэжыну, ар сэ си лъэпкъым теухуа тхыдэ, ар сэ си лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏа зэман, хъыбарми, ӏуэрыӏуатэми псори зэхэту сщӏащи, ар сэ уи лъым хэтын хуей. Хъусен Даур жиӏэжауэ пщӏэрэ? Ухуейми Голливудым къиш, уздыхуей дыдэм къиш режиссёр. Ахъшэ хъушэ щӏэптынкӏи хуитщ, мыр мо жэуэ кино птрихынкӏи ухуитщ, ауэ адыгэ кино щытепхкӏэ, уи лъым умыадыгэмэ, адыгэ кино пхутехынукъым жиӏауэ щыта. Ар си гум илъщ иджыри къыздэсым. Уарэзыщи ара? Сыарэзыщ, нтӏэ, сыарэзыщ, сыту жыпӏэмэ сэ хьэзыр сыщыхъум дей, мис сыхьэзырщ мыпхуэдэу мы кино стхар, Тесхыну сыхуейщ жысӏэм дей, а зэманым Тхьэм жиӏэмэ дынэсмэ, согугъэ ди лъэпкъым ини ирырехъу, цӏыкӏуи ирырехъу, щӏалэгъуалэр, зэфӏэкӏ зиӏэхэр, тхакӏуэхэр я пащхьэ ислъыхьу, мыдей тэрэзкъым, мыдей тэрэз дызэчевгъэнкӏэщи, мыр лъэпкъым къыхуэнэну, дэ дунейм дехыжыну жоуэ, дахэу, ӏэфӏ щӏэлъу, Зэдгъэзэхуэжыну сфӏэфӏщ. Тхьэм жиӏэмэ, абы ар си гум илъщи, Алыхьым зэрыжиӏэу дежьэнщ. Къыбдэхъун Алыхьым жиӏэмэ, Марьянэ. Сымыгъуащэмэ, япэ лъэбакъуэхэр здэпчар уи ӏэщӏагъэр къыхэпхын папщӏэ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ колледжыра? Абы пшынауэу япэщӏыкӏэ ущӏыхьа уи адэм узэриунэтӏам хуэдэу. Иужькӏэ абы къыдэкӏуэжа театрым ухуэкӏуэн лъэбакъуэхэр, абы щыпча япэрей гъуэгур абы къыщежьауэ щыта. А зэманыр тӏэкӏу уигу къэбгъэкӏыжкъэ? О, а зэманыр щӏалэгъуэ, дахагъуэ, школыр Хьэбэз школым седжэу, си адэм и лэжьыгъэм епхауэ къалэм дыкӏуэжын хуейщ, жери, зэрыунагъуэу зыкъэтӏэтри дыкъэкӏуэжри, Еянэ классыр къэзухыу городым и еджапӏэр къэзухыжа школыр. Абы иужьым иту занщӏэу унагъуэм де утӏысри жаӏэкъэ. Уи анэр къотӏысри, а, си пхъу, мыпхуэдэу врач уеджамэ сфӏэфӏт. Нанэр къотӏысри аби, а, си пхъу, егъэджакӏуэу сабийхэм уахэтамэ сфӏэфӏт. Уи адэр къотӏысри аби, къочэнджэщ. Мор сфӏэфӏт, ауэ нэхъ уи псэм къищтэ. Арати, егъэджакӏуэри сфӏэгъэщӏэгъуэнти, сыкӏуа педколледжым. Сыкӏуэщ аби, бжэр ӏусхри сыщӏэплъэ, сыщӏэплъыр аби. Сыкӏуэри экзаменыр, ну, тэрэзу зэрызмытхыр сцӏыхуу стха. Сыкъыщӏэкӏыжри, а, ущӏыхьэфакъым, жиӏати, сыгуфӏа. Уи гугъатэкъым Си гугъатэкъым, ну, уи псэр щӏэлъын хуей, пэжкъэ? Сыт ӏэщӏагъэм уей улъэмыӏусмэ. Нтӏанэ си адэ шыпхъу тхьэмыщкӏэр ар медикти, ар жиӏа, медучилищэм кӏуэ, сэ схуэдэу сымаджэщым лэжьэну, сымаджэ хъухэм уадэӏэпыкъуну, сыт жери. Медколледжми, колледж, училищэт апщыгъуэм-тӏэ, сыкӏуа. Абдейми бжэр къыӏусхри аби, мо сыщӏэплъэ, сыкъэзыплъыхьри аби. Акӏэ сыкӏуакъым, бжэр къыӏусхыу сыщӏыхьакъым, себэкъуакъым бжэм, сыкъыщӏэкӏыжа. Лӏо сщӏэнут итӏанэ, музыкальнэ школым седжагъэхэти, си анэм сигъэтӏысри, апхуэдэу хъунукъым, жиӏа, гъащӏэм узэрыпсэун узэрыхэпхын хуейщ, уеджэн хуейщ, жиӏэм. Мо сыщыс, жысӏа сэ зыгуэр. Ухуеймэ, жиӏа, Аслъэн Даур и цӏэ зезыхьэ музыкальнэ училищэм усшэнщ деплъын, жери сыкъэгуфӏа занщӏэу. Хъунщ-тӏэ, накӏуэ, жысӏэри сыкӏуа. Сыщӏыхьа, макъамэхэр къоуэ, сабийхэр зэрызохьэ, я хуэпэкӏэр, я дуней тетыкӏэр, егъэджакӏуэхэр зэрызэпсалъэр, къызэрысхущытхэр. О, къакӏуэ, къакӏуэ, мыдэ пщӏэрэ? Игъащӏэми сыщыпсэуауэ сыщеджам хуэдэу къысщыхъут. Экзаменхэм зызгъэхьэзырри, экзамен тыуэ сыпхрыкӏри сыщӏыхьауэ. Зы илъэс седжэри, режиссер, режиссер театрализованных представлений жэуэ зы отделением специализацэхэр къыдекӏырт, къэфакӏуэхэр зыуэ, режиссерхэр зыуэ, пшынауэхэр зыуэ. Ауэ общий предметхэм зыуэ дыщызэдеджэкӏэ режиссерхэр къыдэджэт, фыкъыддэӏэпыкъу, мыпхуэдэу артист хурикъукъым, мыпхуэдэу щӏын хуей, сыт жаӏэурэ сыхилъэса хъуа артистым. Зэ зы фащэ зыщызотӏагъэ, сахэт, моуэ соплъри сигу ирохь. Итӏанэ сценэм дытохьэри, уядэ-уянэхэр къраджэ, сессиер сдавать ящӏ, дэри дэӏэпыкъуэгъу. Апхуэдэурэ хуэмурэ сыхилъэса. Итӏанэ си егъэджакӏуэм дей сыбгъэдыхьа. Уи дей седжэжыну сыхуейкъым, жысӏа сэ пшынауэу. Сэ седжэну сыхуей артисту. Моуэ ищӏри. Артист отделение диӏэкъым, жиӏащ, зыкӏи сыбдэӏэпыкъуфынукъым. Музучилищэр пшынауэ къэзуха нэужькӏэ ди адыгэ театрым дей сыкӏуа. Апщыгъуэм унафэщӏтэр Абдокъуэ Мэтали Умаровичт. Сыщӏыхьэри бзылъхугъэ цӏыкӏу Джатэ Лилэ жоуэ а режиссерым еджэт. Абырэ сэрэ накӏуэ жиӏа театрым дыгъакӏуэ. О, сэ актерское образование сиӏэкъым, сэ абы сащтэнукъым, жысӏэти. Накӏуэ дебгъэплъкъэ, жиӏа, уэ практикэ уиӏэ музучилищэм удеджа, зэдэгъусэу сыт щыжиӏэм щыгъуэ итӏанэ. Нтӏэ накӏуэ, нобэ хуэдэу соцӏыхуж, уэсышхуэ дахэ дыдэу щӏымахуэкум дыкӏуэщ абы и бжэм. Къыщӏыхьэ, жери, Мэтали Умарович. Махуэ фӏыуэ, нэгъэвыжыр сыт фызыхуейр, фыкъеблагъэ, жиӏэ. Итӏанэ, Мэтали Умарович, сэ си цӏэр мыра, си унагъуэцӏэр мыра, сыартистыну сыхуейщ, жысӏа. Жиӏэ. Абы щылажьэхэр псори ӏэщӏагъэм хуеджа защӏэт, нэхъыжьхэт. Атӏэ дыгъуасэ къэзыхуа сабийр, артисту хуемыджа сабийр дауэрэ театрым къызэрыпщтэнутэр? Арати, уэлэхьи гъэщӏэгъуэнмэ, жиӏауэ къызэрыкӏуар, ауэ эксперимент уэстынщ. Сэ жысӏэ унафэр бгъэзащӏэмэ, тэрэзу, итӏанэ сегупсысынщ укъэсщтэнрэ укъэзмыщтэнрэ, жери. Арати, сэри, хъунщ, жыӏэ, жысӏа. Арати, япэрауэ жиӏа, адыгэбзэр дахэу урипсалъэр, жери, нтӏэ, жысӏа. Уеджэфрэ, жери, соджэф, жысӏа. Утхэфрэ, жери, сотхэф, жысӏа. Нтӏэ хъунщ, жери, и гуэныхь сыхуейкъым, ди итӏанэ гупыр зэхуешэс аби тхьэмахуэм и пэщӏэдзэ махуэм дей хабзэу къекӏуэкӏт театрым дей псори зэхуэшэсу, тхьэмахуэм ялэжьыну хъыбар яжриӏэу, дгъэзэщӏэнухэр мыра, мыра, мыра жиӏэти, апхуэдэурэ гупыр зэхуэшэса, сытми зы махуэ гуэрым. Зэхуэшэса нэужькӏэ, ауэ бжэкъуагъым дей сыщыти, къыщӏыхьэ, жиӏэри сыкъыщӏишэщ аби, а Лилэри си гъусэт, Джатэхэ я хъыджэбз цӏыкӏури си гъусэти, нэӏуасэ фхуэсщӏыну сыхуей, жиӏа, мыхэр адыгэ хъыджэбз цӏыкӏуитӏ къэкӏуар лэжьэну хуей, жиӏэ, о, нэхъыжьхэм я гуэныхь сыхуейкъым, ӏэджэуи ӏэфӏу си гум къинэжа. Къысщыгуфӏыкӏыу, сыту фӏыт ди щӏэблэ къокӏуэ, я бзэр яцӏыхуу, сыту фӏыт жаӏэщ аби срагъэблагъэри нобэ къыздэсым дунейм ӏэджэ ехыжа, нэхъыжь ӏэджи сыздэлэжьа, сызгъэса, сезгъэджа, я ӏэр къашийуэ къакӏуэ ди гъусэу, мыбы зегъасэ жаӏэу, ӏумпэм самыщӏущэ, уэ уеджатэкъыми, уэ ухуэӏэщӏагъэтэкъыми жамыӏущэ, нэхъыжьхэм пщӏэ яхуэпщӏу щытмэ, езы нэхъыжьхэми гупэкӏэ зыкъыпхуагъэзэнущи, уагъэсэну. Ар зимыуасэ щыӏэкъым. Аращи, нобэ къыздэсым мис сыхуролажьэ. Япэрей роль бгъэзэщӏар ӏулэ Цу таурыхъым хэтракъэ? Сыгъуащэрэ? Угъуащэ. Е тхьэкӏумэкӏыхь. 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 Си нэгум щӏэтыжщ дыздеплъар еджапӏэм къашу гъэлъэгъуэныгъэхэм дей тхьэкӏумэкӏыхьыр ар щыгъуэ. О, ӏэджи дыджэгуа. ӏулэ Цу къыщӏысфӏэщӏа сыту пӏэрэ иужькӏэ апхуэдэу уджэгуа? Сыджэгуа, ар апхуэдэу щӏыщытыр пцӏыхурэ? Театрым сыкъэкӏуагъащӏэу илъэс илъэситӏ сылажьэри, апщыгъуэм цӏыхухэм дахэ-дахэу я шхыныр ямыгъуэту, лажьэми я лэжьапӏэхэм дей. Илъэс ныкъуэкӏэ ахъшэ кърамыту. Гъущӏгъэхэра? Нтӏэ, нтӏэ. Аа, апщыгъуэм гугъу ӏей дыдэу дехьт. Нтӏэ, апщыгъуэм сыщӏалэти. Сэ сыӏуокӏыж, сэ ахъшэ куэд къэзлэжьыну, жысӏэри къалэшхуэм сыкӏуа псоми зэращӏэт, апщыгъуэм апхуэдэу къекӏуэкӏти, сыӏукӏыжа хъуа театрым. Къалэм сыщыӏа, ӏуэхухэри къыздэхъуа, ауэ сыт хуэдиз ахъши уимыӏами, сыту къулейуэ умыпсэуами щэ, уи гум узыхуей лэжьыгъэр щумыгъащӏэкӏэ, зыри уи нэм къыӏуихьэкъым. Сыпсэуащэрэт жыуэ жыпӏэфкъым, сыту жыпӏэмэ уригуфӏэфкъым урилэжьыгъэм. Псэ тыншыгъуэ къыуиткъым. Къыуиткъым. Арати, а псоми семыплъу къэзгъэзэжа театрым. Гурмэталу ма, иджы театрыншэу сыпсэуфкъым, сыкъэщтэж жысӏэри, иджыри зэ уӏукӏыжмэ арауэ зэрыхъур жери. Тӏэкӏу ауан щӏэлъу апхуэдэу щыӏэм, хьэуэ сыӏукӏыжынукъым жысӏэри, слэжьа. Зэпымычу илъэс бжыгъэкӏэ слэжьа. Дэтхэнэ лъэныкъуэмкӏи зызмыгъэзами, псори къыздежьар усабийуэра. Пшынауэу сэ сыщӏэкӏуар мыпхуэдэу си адэм сыхиша. Пщӏантӏэ гъунэм дей сыджэгуу сыздэщысым, унэ ныкъуэщӏыр щытти щэ. И къысщыхъут апхуэдэу ди пщӏантӏэм дей а унэр къэттӏмэ, унэ лъабжьэ дыщӏ унэщӏэм дей къэттӏмэ, кууэ абы гъэщӏэгъуэн гуэрэхэр къыщӏэкӏыну. Археолог сыхъунущ, жысӏэт. Плъэгъуа? Сытми сыцӏыкӏуу си нэӏэ зытездзауэ си гум илъауэ хъуар къыздэхъу абы. Псори ӏэщӏагъэуи зэбгъэгъуэта? Псори ӏэщӏагъэуи зэзгъэгъуэтыжа. Нобэр къыздэсми а псори, псоми фӏылъагъуныгъэ хууиӏэ, пэжкъэ? Псоми лъагъуныгъэ схуиӏэ. Сыту жыпӏэмэ, си адэр кино щеплъкӏэ, историческэ кинохэм фӏыуэ илъагъу. И ар щеплъкӏэ ар сыкӏэлъыплъти, езыр кином хэт фӏэкӏа пщӏэтэкъым. Апхуэдэу ядэджэгуу, мыбыкӏэ тхьэ укӏуа, мыбыкӏэ тхьэ укӏуа, мыпхуэдэу уеуэтэкъэ, мыпхуэдэу къеуэштэкъэ, мыпхуэдэу щыс пщӏэрэ? Сэри сыкӏэлъыплъ сфӏэгъэщӏэгъуэнуи абы лъагъуныгъэ хуэсщӏа историческэ кином. Сыт сымытхми, и нэхъыбэ лэжьыгъэ сценарийр историческэ кино. Къыбгурыӏуа? Тхыдэми удехьэх. Тхыдэми сыдехьэх, сыту жыпӏэмэ, а тхыдэм ущеджэкӏэ щэ, ди эпосым ущеджэкӏэ, нартхэм ущеджэкӏэ, Урысей Кавказ зауэм къекӏуэкӏам ущеджэкӏэ, средневековьем ущеджэкӏэ, амазонкэхэм ущеджэкӏэ, ди адыгэ бзылъхугъэхэр зыщытам, я псэукӏам, абы щыгъыну ящыгъар, ар археологический раскопкэм къагъуэтыжауэ Мэзкуу историческэ музейм ущӏыхьэмэ, ар зы махуэкӏэ пхузэфӏэкӏынукъым уеплъыну. Узэплъынри пцӏыхукъым, пэжкъэ? Узэплъынри пцӏыхукъым, сыту жыпӏэмэ, мыр адыгэхэм яя, мыр адыгэхэм ящыгъа, мыр къэбэрдейхэм яя. Майкоп кӏуи, Майкоп де музей Востокым щӏыхьи, а макет унэ цӏыкӏухэр. Ар зимыуасэ щыт, узэрыщӏыхьу адыгэмэр къыщӏихыу. Уеджэмэ адыгэ шхын, уздеджэм адыгэхэм я шхыныгъуэу къекӏуэкӏахэм уздеджэм и мэхэр къысщӏехьэ, ауэдэу сыхелъасэри. Итӏанэ а фащэу ящыгъахэм ущеджэкӏэ, о, мыпхуэдэ фащэ сщыгъащи, ыхьэ, мыпхуэдэу кино тесхмэ, ыхьэ, иджы кино тесхын хуей, иджы режиссеру еджэн хуей. Зым сыкъыхэкӏмэ, зэзгъэзахуэмэ, зым сыхэкӏрэ, мис апхуэдэурэщ археологыу седжа. Бэн пэш жиӏэр пщӏэрэ абым археологические раскопки цӏыхухэр зэрыщӏалъхьэу зэрыщытар. Я бзылъхугъэхэм я мис мы дахагъэхэр зэрафӏэлъу зэрыщытар цӏыхухъум и дуней тетыкӏам елъытауэ, ар лъэпкъым дей уэркъыу, лъэпкъыр зэрихьу зэманыжьым зэрыщытар зэрыщӏалъхьэм, абы къегъэлъагъуэ и лъапэм дей кхъуэщынхэм бдзэжьейхэр гъэвауэ илъу иджыри къэс ДНК-мкӏэ проверять ящӏыф. Къупщхьэ къабгъуэтхэм. Дзэмрэ къупщхьэмрэ къегъэлъагъуэ лъым. Ар Германием ирагъэхьурэ лабораторэм къегъэлъагъуэ. Зыхуэдэ лъэпкъыу а щӏалэм вэнпэшым зэрыщӏэлъыр. Унэӏут иӏамэ, а зэманым къекӏуэкӏа культурэр, скифы, итӏанэ сарматы, итӏанэ меоты, адыгэхэм хуэдэ эти. Мис ахэр полностью къагъэлъагъуэу а лъым къыгурыӏуа. Итӏанэ абыхэм илъэсищӏэ лъым дапщэ текӏыжа? Лӏэщӏыгъуэ бжыгъэ текӏыжа. Бронзовый век, железный век жиӏэу мис апхуэдэу щэ наукэм къызэригъэлъагъуэм хуэдэ къабзэу мис ахэм уащыхэткӏэ, ахэр ущеджэкӏэ, мис мыпхуэдэу ущеӏэбыфкӏэ, ущыартисткӏэ, ущысценаристкӏэ, иджы кино тесхащэрэт, къэзгъэпсэуахэрэт мы бзылъхугъэ амазонкэ диӏахэр, Тыргъэтауэ сыт и уасэ? Мыр къыщӏэбгъэхьэр. Амазонкэ Занэ ар сыт и уасэ? Лашын сыт и уасэ? Ахэр щыӏа ахэр псори? Ахэр ятхыжа, ар тхыдэм къеӏуатэ, мыпхуэдэ ӏуащхьэм дей мыпхуэдэу щыӏа, Жаншэрхъ Сосрокъуэр къызэригъэжэхыу зэраукӏам дей, Мейкъуапэ дей а Ощтен ӏуащхьэм ӏуащхьэр щыӏэ. А тӏум ущеджэкӏэ гъащӏэ тхурикъунукъым, Беллэ. Ахэр къэдгъэлъэгъуэн, ахэм дытепсэлъыхьын. Дэ насып диӏэти, ди нэхъыжьхэм тхыдэ ахэм тепсэлъыхьыжурэ, ӏуэрыӏуатэм тепсэлъыхьыжурэ ятхри зыгуэрэ къытхуагъэна. Абы къытхуагъэна тӏэкӏум ущыхэджыхькӏэ, итӏанэ уогупсыс, сыт сэ сщӏыфынэр? Сэ дунейм сытемытыжмэ, сыт сэ лъэпкъым къыхуэзгъэнэфыныр жоуэ ухигъэгупсысыхьырэ абы? Апхуэдэу ущыгупсысэкӏэ, итӏанэ узоплъыжыр аби, мыпхуэдиз гъащӏэ къэзгъэщӏащи, сыт сэ сщӏар лъэпкъым щхьэ жыбоӏэ? Гупсысэн щӏыбодзэри, итӏанэ мыбыкӏэ зыбогъазэри, нэгъэсакъым. Мыбыкӏэ зызогъазэри, мыбыкӏи нэгъэсакъым. Итӏанэ сыкъэтӏысри аби, иджыщ къызгурыӏуа мы сиӏэнэ сызыхуейуэ сызыхуеджа хъуар иджы. Тхьэм жиӏэмэ, зы хъужынущи, сыкӏэрыувэнщи, а зэзгъэпэща къомым сылэжьын жызоӏэ. Марьянэ, киноми мызэ-мытӏэу урагъэблэгъа, ухэта, уи лэжьыгъэ куэд ди нэгум щӏэтщ. Итӏани къалэшхуэм жыбоӏэ. Къалэшхуэмкӏэ щыбунэтӏи щыӏэ нобэр къыздынэсым. Сыт абдей иджыпсту щыпщӏэр? Уи ӏэщӏагъэм хэбгъахъуэрэ, кинохэм урагъэблагъэрэ, сыт абдей щыблэжьыр? Кинохэм срагъэблэгъэным щхьэкӏэ куэд ӏей зэману тезгъэкӏуэда, нобэ къыздэсым тызогъэкӏуадэ. Сыт жыпӏэмэ, дэ къызэрытщыхъур адрейхэр цӏыкӏум, сэ си щхьэкӏэ къысщтэнщи, сэ къысщыхъу лӏо кином сытепхыным хуэдэу увынущи, сценэм утеткъэ, театрым улажьэкъэ, уартисткъэ, киноми сыхэтыфынущ жоуэ щыжыпӏэм де ди щхьэ къэдгъэпцӏэжура. Сыту жыпӏэмэ, япэ дыдэу лъэбакъуэ щысчам езым Москва къикӏри, продакшн, абы Мамыжь Хьэзрэтрэ сэрэ ди насып къихьщ аби, драгъэблагъэри дыхэта. Ну, сэ схэтар моуэ. Махуэ псор ихьа, зы ӏыхьэ цӏыкӏу. Зы ӏыхьэ цӏыкӏу, ари моуэ зы дакъикъэ ныкъуэ. Иджы абы къарууэ хэлъым еплъыт, а зы дакъикъэр птрахыным щхьэкӏэ махуэ псом зэрысъёмочную команду уи закъуэр къыпхуагъэфащэ. Хуабжьу хьэлъэ. Абы емылъытауэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъущ аби, абы яужькӏэ зы зэман дэсхауэ, мыдей щӏалэгъуалэм зым кином трех, нтӏанэ режиссеру седжэжакъым, мыдей Союз кинематографистхэм сценаристу деджа нэужькӏэ, аргуэру грант выиграли жари щӏалэхэм къагъэхъыбари, ухуеймэ режиссеру еджэж жари, аргуэру режиссеру седжэжа, режиссер кинематографии. Еджэныгъэм ухэту Сыхэт, сфӏэфӏыбзэ, нобэ къыздэсым седжэну сфӏэфӏ. Арати, абы схуеджэжа хъуа. Режиссеру сыщеджэжым щыгъуэ артистхэр къезгъэблагъэу кином фыкъыздэӏэпыкъу щыжысӏэм, Къыздэлажьэхэм я гуэныхь сыхуейкъым, псоми зыкъысщӏагъакъуэри къыздэӏэпыкъуа. Итӏанэ зыгуэрым сыдеджауэ мыпхуэдэу хъыбар къысхуригъэхьа, мыпхуэдэу кино щыӏэщи, пробы, кинопробы жари хуэзгъэхьа. Упхрыкӏакъым жиӏа. Ӏэгъу, сэри, сэ сыпхрымыкӏыу, апхуэдэ щыӏэкъым жысӏэри, атӏанэ къызгурагъэӏуа егъэджакӏуэм дей зызгъэзащ, тхьэ сэ сыпхрымыкӏарэ, сыт сэ, ну, сыт къыспыплъхьар жысӏэ. Мыр мыпхуэдэу пщӏын хуей, мыр уиӏэн хуей, мыр зэбгъэзэхуэн хуей, мыбы ухуеджэн хуей, мыр пщӏэн хуей, и ӏуэху псори апхуэдэурэ, апхуэдэурэ, апхуэдэурэ. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, сыкӏэрыувэщ аби, щӏэрыщӏэу, именно кино артисту абы сыхуеджэжа. Иджыри къыздэсым соджэ. Сыту жыпӏэмэ, а ӏэщӏагъэм дей абы ухуеджэну ухуейуэ, уартистыну кином сниматься пщӏыну ухуеймэ, укъувыӏэ хъунукъым. Марьянэ, а уи щӏэныгъэ псор, а узыхэта театрым и лъэныкъуэри, кином и лъэныкъуэри, псори къэбгъэсэбэпурэ сабийхэм яхэплъхьэнуи мурад пщӏа? Абыи лъэныкъуэ гуэрэ иӏэ щӏэблэр театрым хуэгъэушыныр, я творческэ къэухьым зегъэужьыныр, я зэчийр къыщӏэгъэщыныр. А лъэныкъуэр, абы узэрелэжьыр, ар сыт уи гъащӏэм и деж, сыт абы зыщӏептыр? Сабийхэр езы Тхьэшхуэм сыхуишауэ къыщӏэкӏын, сыту жыпӏэмэ, сегупсыст, сабийхэм садэлэжьэфыну пӏэрэ? Сфӏэгъэщӏэгъуэнт мы сызыхуеджа къомыр сабийхэм яхуэзгъэфащэу, садэлажьэу, къыздэхъуну пӏэрэ педагогикэ жыхуиӏэр, егъэджакӏуэу къыздэхъуну пӏэрэ? Жысӏэри, ари егъэджакӏуэ зэхэпхрэ къызогъэсэбэпыж. Нтӏэ, ди анэшхуэм жиӏэу щыта мыхэр. Абы егъэджакӏуэу сыхуей. Ар уцӏыкӏуу къыбжаӏэу хъуа, зыхэплъхьэу хъуарщэ, уегупсысу щытмэ. Зэман уохуэ, абы гъащӏэм ухуегъазэ. А псо къезбжэкӏами си ӏэнэӏэ тездзауэ, а егъэджакӏуэр япэ дыдэ лъэбакъуэ сщахэм ящыщ. Дэнэ сыкӏуэну егъэджакӏуэу, студие театральнэ щыӏэкъым, ауэ сабийхэм садэлажьэмэ сфӏэфӏ. Сэ си щхьэкӏэ щӏэныгъэ схурикъуну пӏэрэ? Сабийхэм яхэслъхьэфыну пӏэрэ а сызыхуеджар, а сызэрагъэсар, нэхъыжьхэм зыкъысщӏагъакъуэу къызата ӏэщӏагъэм садэгуэшыфыну пӏэрэ жысӏэри, си щхьэр схуегупсысыжри аби, сыкӏэрыува хъуа. Марьянэ, а уи щӏэныгъэ псор, уи къэухь псор къыздэбгъэсэбэпар сабийхэм ар яхэплъхьэн папщӏэ, егъэджэныгъэ лэжьыгъи къызэщӏэубгъуаещ аби, сабийхэр куэдым хубоунэтӏ. Яхэт куэду зэчий зиӏэ, япэкӏэ я гъащӏэр творческэ лэжьыгъэм ирапхын хуэдэу щыт, хьэмэрэ ауэ сабиигъуэр ирагъакӏуэ ара, дауэ уахэплъэрэ? Студием къыщыкӏуэкӏэ зэщхьхэкъым. Езы я фэкӏэ зэрызэмыщхьым хуэдэу я акъылкӏи, я гъэсэныгъэкӏи зэщхькъым. Сыту жыпӏэмэ, зым кърар иӏэу хэлъэтыкӏыу, хэлъэтыкӏыу нэхъ еджэну щӏэкъуу щыӏэкъым, адрейр шыну, щтэӏэщтэблу, гъырину, псалъэншыну, школ здеджэм дей доскам дей учителым къыдишмэ, псэлъэну укӏыту, шынэкъэрабгъэу. Зэхэт ахэр псори зэхэту къыщыкӏуэкӏэ, сакӏэлъыплъа нэужькӏэ, садэлэжьэн щыщӏэздзэкӏэ, а хэлъэтыкӏыу, хэлъэтыкӏыу нэхъ нэщӏэпкӏэу щытхэр ар нэхъ сабырыжри, нэхъ тоури, мыдрей мыпсэлъэфу, щтэӏэщтаблэу щытыр нэхъ къару егъуэтыр. Къыбгурыӏуа? Итӏанэ ахэр щызэхэткӏэ, тхьэвыр зэрызэхэпщын хуэдэу, зэрыбгуэшыжын хуэдэу, мис а студием сабийхэр зы мэхъужри, зым зым едэӏуу, зым зым дэӏэпыкъужу, зы командэ мэхъужри, итӏанэ лэжьыгъэр мэкӏуатэри, яхуэзгъэува лэжьыгъэр ягъэзащӏэ. Кърар яӏэжу. Сэ жысӏа жаӏэм я псалъэм тетыжыфу, я псалъэр яӏыгъыжыфу ахуэдэ хъыбархэр я нэхэм къызжаӏэ, я нэ-ядэхэм, я гъэджакӏуэхэм къыщызжаӏэкӏэ, срогуфӏэ. Сыту жыпӏэмэ, уэ удей къакӏуэри, уэ уэ ебгъаджэри, уи зэманыр ятебгъэкӏуадэри, уэ яхэплъхьа хабзэ, еджэныр, гъэсэныгъэр хуабжьу къащхьэпащ жэуэ щыжаӏэкӏэ. Щэхуу бжесӏэнщи, зэзэмызи согъ, си нэпсхэр къожэхыр, срогуфӏэри апхуэдэу си лэжьыгъэр ауэ сытми зэрымыкӏуэдар. Уи фӏыщӏэр зэрыхэмыкӏуэдар щыплъагъужкӏэ. Абы сэ стригушхуэу сэ езгъэджахэр щыжысӏэфкӏэ, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Иджысту, иджысту дыдэ студие сиӏэкъым, ауэ нэгъабэ езгъэджа сабийхэм абыхэм ахэр уже театральное искусство, театр и кино. Кином сниматься ящӏыфу абы хуезгъэса студием. Абыхэм я адэ-янэхэр къезгъэблагъэри аби миниатюрэ цӏыкӏу зэдгъэпэщри ядгъэлъэгъужа. Итӏанэ гъэмахуэм фэ фыхэту фызэреджам, фызэрыхуезгъэджам теухуауэ кино детвгъэхи, фестивалым кинофестиваль хъушэ къокӏуэкӏыр дэ. Ухуеймэ Урысей Федерацэм, ухуеймэ адэкӏэ укӏуэмэ хамэ къэралхэм сытми ебгъэхьыфу щытхэщи, щыжесӏэм щыгъуэ сабийхэм къыздащта кино сытми тетха. Ар фестивалым едгъэхьри, первый тур, вы прошли первый тур, жари къытхурагъэхьри, адэкӏэ хъыбарым дожьэ. Мис апхуэдэу нэгъабэ езгъэджа сабийхэр. Марьянэ, уэ уи хъыджэбзитӏым яз уи лъэужьыр яхуну загъэхьэзыркъэ? Сыт яхэплъагъуэр? Сытым хуэӏэпэӏэсэхэр? Сытым хуэӏэижь уи хъыджэбз цӏыкӏухэр? Нэхъыжьыр щынэхъ цӏыкӏум фӏэгъэщӏэгъуэнт, сыту жыпӏэмэ, а зэманым театрым згъэзэжа къудейуэ, Кӏулэцу, Кӏуху цӏыкӏурэ Кӏулэцурэ щагъэува зэманыра. Ар зыгъэувар ди республикэм, ди адыгэ лъэпкъым япэ дыдэу нобэ къыздэсым зы артист диӏэр, Урыс Федерацэм и щӏыхь зиӏэ и артист Кӏыщмахуэ Фатимэ. Нтӏэ, хуабжьу пщӏэ хуэсщӏу, си егъэджакӏуэ жэуэ жысӏэфыну сыту жыпӏэмэ, хуабжьу, хуабжьу адыгэ лъэпкъым хуэгъэзауэ, хабзэм тету, сценэм тету, уартистыну ухуеймэ, мыдэ и лэжьэкӏэр псалъэр жысӏэну, уи къупщхьэр икъузу щэ. Ахуэдэу егъэджакӏуэу щытщ. И щызгъэзэжам театрым япэ лъэбакъуэр говорит, ухьэзыр улэжьэну жери, сыхьэзырщ жысӏэм. Нтӏэ, дауэрэ уеплърэ, жиӏа Кӏуху цӏыкӏурэ Кӏулэцурэ дгъэувымэ, адыгэ таурыхъ ди адыгэ сабийхэм щхьэкӏэ щыжиӏэм сыгуфӏа. Илъэс щэныкъуэ мэхъу жысӏа адыгэбзэкӏэ дыпсалъэу моуэ тхьэкӏумэкӏыхьым пэмыщӏу, ауэ дысабийуэ дыджэгумэ сфӏэгъэщӏэгъуэн. Щыжысӏэм щыгъуэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ къыддэхъуауэ. Нобэ къыздэсым а таурыхъыр хуабжьу иджыри цӏыхум ӏэджэм я гум илъу. Уэ жыпӏа мис уи гум ис. Ди нэгум щӏэт-тӏэ. Еуэщ аби, нэхъыжь цӏыкӏур илъэсищым иту а таурыхъым дыджэгухыу къуажэ адыгэ, ди адыгэ къуажэхэм, школхэм дыджэгути, нэхъыжь цӏыкӏур си гъусэу еуэщ аби, сымаджэщым дыщӏэхуа. Дыщӏэхуэщ аби, шэджагъуэм сабийхэр жеин хуей, шхэн хуей, гъэгъуэлъын хуей, мастэ халъхьэн хуей. И сэ си хъыджэбз цӏыкӏур адрей палатэм сабийхэм ядэджэгухыу хэти и цӏэмкӏэ сыкӏуэри къэкӏуэж сэ. Тӏанэ адэкӏэ коридорым и кӏэм дей нэхъыжьу зы хъыджэбз цӏыкӏу яхэтти, къыщӏэкӏ къызэплъыр аби, жыжьэу сабийм сыкъилъэгъуа. Э, псори фыкъыщӏэкӏ, жиӏа, Кӏуху цӏыкӏу больницэм къэкӏуауэ щыӏэщ, жери. Моуэ сыкъэкӏуэу сызэплъэкӏи, мыр Кӏуху цӏыкӏур сабий къуажэм къикӏа сабий цӏыкӏухэм я цӏэу къыщӏэкӏын, къуажэ сабийхэм жысӏэри. Итӏанэ бжэхэр зым ӏуех, тӏум ӏуех, щым къех. Сэ си пхъур сабийхэм яхэту къокӏуэ, адэкӏэ коридорым икӏыу зы гуп къожэ, къожэ, пщӏэрэ, схаудыну пӏэрэ, жысӏэурэ. Къажэщ аби, Кӏуху цӏыкӏу къэкӏуа, жари зыкъызжьэхадза. Зыкъызжьэхадзауэ я ӏэплӏэ къызэшэкӏ, еуэ сэри сабийхэм лӏо-тӏэ яжесӏэнур. Къакӏуэ фыкъыщӏыхьэ, итӏанэ сабиймрэ сэрэ дызыщӏэлъ. Палатэм де зыр столым тес, зыр пӏэм щӏэхуӏым сабийуэ щыӏэу хъуар. Нэхъыжь цӏыкӏур хэту, уэ укъэцӏыкӏужа, уэ ӏуэху цӏыкӏу щыӏа, Кӏулэ Цу дэнэ щыӏэ, жери. Сыт апхуэдэу щӏыжыпӏэр? Ди школым фыщынэкӏуам щыгъуэ, жиӏа, Кӏулэ Цу фыджэгуауэ щыта, а нанэжьыр, а удыжьыр, а мыпхуэдэу мыпхуэдэу щытати, мыпхуэдэу хъыбару хэтар сыткӏэ сабийхэм щыжаӏэжкӏэ, ар зимыуасэ щыӏэкъым, пэжкъым. Арати, сабийхэр щӏэкӏыжа нэужькӏэ си пхъу нэхъыжьым ар жиӏа. Сэри артист сыхъуну сыхуейщ уэ пхуэдэу жиӏати, хуэдэу хъунщ, жиӏа. Жысӏа, ауэ си гугъэм жиӏэт, артистыр хъунут, ауэ нэхъ урипсэу, иджы сэ анэпӏэм сиуващи, иджы моуэ урипсэун хуэдэу, моуэ зэхэдзэн мыхъун хуэдэу сабийхэр сэ сыхъурэ сыту жыпӏэмэ артистыныр унагъуэм дежкӏэ тӏэкӏу хьэлъэ, ауэ ин хъури Гупсысэхэр ихъуэжа. Гупсысэхэр ихъуэжри, би сэ дохутыру седжэну, сэ сыхуеджэну жиӏэурэ къакӏуэрэ, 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 иджы иджы и гупсысэхэр аргуэру ихъуэжа. Арати, иджы нэхъ нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ къыхиха, сыхъуну, Тхьэм жиӏэмэ къыдэхъуну согугъэ. А нэхъыщӏэр иджыри сабийщ, ауэ тӏэкӏу къыздэӏэпыкъуамэ сфӏэфӏт, сыту жыпӏэмэ сурэт щӏыныр хуабжьу къыдохъур. И ар лъэпкъымкӏэ нэхъ гъэзауэ щыт. Адыгэхэм я къекӏуэкӏыкӏар сыт? Ӏэлӏэу фащэу ящыгъар. Къуажэм кӏуэжми, нанэ бгъэдотӏысхьэри, нанэ адыгэ шхынхэр дауэ зэращӏыр? Уэ зэрыпщӏым хуэдэу, нанэ и теплъэмкӏэ, нанэ и псэукӏэмкӏэ, нанэ и хабзэ зехьэкӏэмкӏэ нэхъ и гур абыкӏэ щыӏэщи, нэхъ сытогушхуэ. Еджэ, сурэтыщӏ хъумэ, мыпхуэдэу Тхьэм жиӏэу къыздэхъумэ, кино, тимсти, а псори зы зытщӏыжмэ, уэ къыздэӏэпыкъуамэ сфӏэфӏт жысӏати, хъунщ, жеӏэ. Сабий сэ сцӏыкӏурэ абы и натӏэм Алыхьыра истхар зыцӏыхури согугъэ акӏэ зэрыхудеплъым. Марьянэ, творческэ гъуэгум узэрытеувам ухущӏегъуэжакъэ? Зэрыжыпӏэмкӏэ, урипсэунуи апхуэдэу фейдэшхуэ иӏэу щыткъым, хэкӏыпӏэшхуэ иӏэу щыткъым. Ауэ гугъэпсэхущ, уи нэгум зрегъэужь, уи псэр мэгуфӏэ. Итӏани мы илъэс бжыгъэ къызэбнэкӏар, лэжьыгъэшхуи ппэщӏэкӏа, ухущӏегъуэжакъэ а ӏэщӏагъэр къызэрыхэпхам? Зэи, зы махуи, зы дакъикъи, зэи сыхущӏегъуэжакъым. Дауэ гугъу семыхьами, дауэ улахуэ мымэщӏами, зы махуэкӏэ сыхущӏегъуэжакъым. Сыту жыпӏэмэ, гугъэпсэхум пэмыщӏу сэ сызэрегупсысымкӏэ лъэпкъым дыхуолажьэ. Дэ дыщымыӏэжми, ди лэжьыгъэр лъэпкъым къыхуэнэну, ди ӏэщӏагъэр лъэпкъым къыхуэнэну, къэтэдж щӏэблэм ди ӏэщӏагъэр къащтэфыну. Сэ жысӏэр аращи, сэ си псэукӏар сыту ӏейуэ сыпсэуа, тхьэ зыри сымыщӏарэ, мыбы тхьэ сэ семыплъарэ, схузэфӏэкӏынуми сцӏыхутэкъым жэуэ жысӏэфынукъым, сыту жыпӏэмэ, сэ мы гъащӏэм де сыарэзы. Сыарэзы, сахуэарэзы сыкъызыхэкӏа унагъуэм, си адэ си анэм, си дэлъхухэм, си анэшхуэхэм, си адэшхуэхэм, си сабиигъуэм, хьэблэм, нанэхэм, дадэхэм, бэрэчэту хьэблэм дэлъар, бэрэчэту къуажэм дэлъар, бэрэчэту тхьэлъэӏу щедгъэкӏуэкӏа зэманым, къекӏуэкӏыкӏа зэманым, джэгуакӏуэхэр щыщыӏа зэманым, ди цӏыкӏущхьэр, псыхъуэр, дибгхэр, ди мэзхэр, ин дыхъури би ди егъэджэныр, ди егъэджакӏуэхэр щхьэщэ ин яхузощӏ нобэ къыздэсым, сыту жыпӏэмэ абыхэм къытхалъхьар иджыри къэс ди лъым хэту дыкъохъу, адэкӏэ дриныбжь къэтщта. Дэ диӏэщ, сэ сиӏэщ къэтэдж щӏэблэм яжесӏэн, сэ сиӏэщ си сабийхэм яжесӏэн. Марьянэ, пщэдей бзылъхугъэхэм я махуэ, ди зэпсэлъэныгъэри абы нэхъ хуэунэтӏауэ щытщ. Сыт яжепӏэфын ди бзылъхугъэхэм, сыткӏэ уахуэхъуфын, сыткӏэ захуэбгъэзэн, насыпыфӏэу дунейм тетын папщӏэ, сыт бзылъхугъэр зыхуэныкъуэу къэплъытэр уэ? Бзылъхугъэр, адыгэ бзылъхугъэр-щэ? Сыт щыгъуи дэтхэнэ лъэпкъми къыщхьэщыкӏыу щыта, дэнэ щымыӏэми. Япэрауэ, и теплъэкӏэ зы, хабзэкӏэ тӏу, гъэсэнкӏэ щы. А псори зэхэплъхьэжмэ, зыхуэныкъуэр шыӏэныгъэ. Шыӏэныгъэ зыхэбгъэлъмэ, къыбдэмыхъун щыӏэкъым. Зыхэгъэлъ шыӏэныгъэ уи адэ-уи анэмкӏэ, зыхэгъэлъ уздихьа унагъуэм я деж шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ уи щхьэгъусэмкӏэ, уи сабиймкӏэ, уи лэжьыгъэмкӏэ. А псори зэхэплъхьэу уадыгэ бзылъхугъэу шыӏэныгъэ тӏэкӏу зыхэбгъэлъмэ, псори къыбдэхъунущи, мы къакӏуэ махуэшхуэм дэтхэнэ бзылъхугъэм сохъуэхъу шыӏэныгъэ зыхигъэлъыну. Упсэу, Марьянэ. Нобэ хуэдэ пщыхьэщхьэ дахэ къытхуэбгъэдэха, тхуэбгъэщӏэрэщӏа, ди адыгэ бзылъхугъэхэр зыщӏэдэӏун, зыхуэпсэун, бын зыщӏапӏыкӏын гупсысэ дахэхэмкӏэ укъыддэгуэшащи, Тхьэ уигъэпсэу, Марьянэ. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ ди хьэщӏэщыр тхуэзыгъэдэхар театрымрэ киномрэ я актрисэ Шорэ Марьянэщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэр.